أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Yetim, Cenab-ı Hakk'ın insanlığa emaneti. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Öyleyse sakın yetimi ezme, el açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükran ile an. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben ve yetime kol kanat geren kimse cennete böyle yan yana olacağız. Musulmanın aziz, Herba Uhud dumahi bu Musulman ziviri bune Medine بچوکێک هاتە پێشیا پێغەمبەرێ me عەلەیهی سەڵات وەسەلام و گوتێ کا بابێ من. پێغەمبەرێ me گوتێ kurê min babê te şehîd bû, rehma Allah li ser bitin. Biçûk girî Pêxember aleyhî selat weselam destê xwe bi ser deyna da ber milê xwe gotê ma te nevêt ez bibme babê te, Ayşe jî bibte date. Keyfa piçûkê hat û got belê ya Resulallah. Bi vir rengê Musulmanên ezîz, ji ber ku Pêxemberê me aleyhî selat weselam jî êtîm bû û bi êtîmî mezin bû bû, geliş halê êtîma famet kir û ji ber wê çendê jî her wext بسیارا حال وات کر، آریکاریا وات کر و خدا نیل وات کر. جبروه که دین مجی امر مبوه چندت کت کو مهاش ایتیما هبت ام شفقت و رحمه بوا ببن، بسیارا حال وا بکن، گوره طاقت خوا ام مادی معنوی آریکاریا وا بکن و خدان یلوا بکن. جبر کو هندی ایتیمن امانت رب عالم عز وجل لنا بو ما. جبروه که پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوت نکیا خدا و هو گوتی ناو مال بسلمانا ده ان مالا بخیر اوه یا تیدا قنجیل ایتیم تیتا کرن، مالا ان خراب جی اوه یا بو ایتیم نباش. مروف بسیار حال یه ایتیم نکد و تنه بهیلت خدان یه لی نکد اوه و بالکا مزنه. مروف حق وا بخود نه حق یل وا بکد بظلم مال وا بخود اوه گناهکا کبائر یا مزنه. الله عز وجل اوه بورنگه تعدایه نخوشیه نحقیه الاعتماد کن در حق واده خود بجد. استعیذ بالله. او کسین بنحقی مالی ایتیم بخون او تجیزی که خو آگر کریه شخوشی او دشنت آگره ده. اوکا کب آیتا پیروز مروف مال و بخود و نحقیل و بکد هند گناهکا مزنه و هند جزای ویجی دیگران بد الملیدی مروف خدانیل ایتیما بکد بسیارا حال و بکد گوره طاقت خو آریکاریا و بکد. حدیثا دست پکی دجی مخواندی پیغمبر علیه الصلاة والسلام و مزگینیت دتمه روژه که. Tila xwe ya şehdê û ya nîvekê her du tilê xwe dirakin, bêje ew kesê Xudaniyêl yê êtîm bikitin. Çi ev êtîme yê wi bit, çi jî ne yê wi bitin. Ez û ew dê şibî va her du tilal cinnetê, dê nêzîkê êk bin, dê li dev êk bin, dê cîranê êk bin. Ha musulmanên ezîz, hind mirov pisyara êtîma biket, mirov rehmê li wa bibit, mirov xudaniyê li wa biket, Rabbê Alemê Ezze we Celle vê derecê, vê mukafatê cîranetiya pêxemberê xwe dikite nesîbê wa kesa. Ji ber wê yekê êtîm ne êtîmê xwe tinê ne, êtîm êtîmê me ne jî. Ew êtîm emanetê Rabbê Alemê Ezze we Celle ne û emanetê civakê ne. Lazim e di vê de em mesuliyetê xwe pêk bînin. Heger em mesuliyetê xwe pêk bînin, ya ji me têt çi manewî bit, çi maddî bit, gorey îmkanetê xwe em alîkariya we bikin, muheqeq ev e hem bo we hem jî bo feydê me yê dinyayê û yê axretê bi xêrtir e. Rabbê Alemê Ezze we Celle me bikite ji wa kesa, ew kesê di vê manê de va mesuliyetê xwe, va wacibatê xwe pêk tîn.